من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita pada hari Ahad bermula jam 10 pagi. Minta maaf tadi agak atau ada sedikit uh, kesilapan teknikal. Kita sedang memperkatakan tentang azam menghadapi tahun baru 2024. Kita telah bahas sebelum ini dua topik utama. Dalam kita melaksanakan azam kita agar jadi insan yang lebih sempurna, pertama sekali kita perlu tadabbur Al-Quran, hayati Al-Quran, belajar tafsir Al-Quran. Yang kedua, kita perlu pertingkatkan ibadat. Kedua-dua topik ini telah kita bahas 2 minggu yang lalu. Nah, hari ini untuk melaksanakan azam kita juga perlu sangat-sangat terhadap poin yang ketiga ini, yaitu perbanyakkan ilmu agama. Sebab dua perkara sebelumnya, tadabbur Al-Quran tak jadi, begitu juga mempertingkatkan ibadat juga tak akan berhasil tanpa terlebih dahulu mendalami ilmu agama. Sebab ilmu peranannya bagaikan imam, leader. Dan amal ini, begitu juga keimanan, itu hanya sebagai makmum. Itu sebabnya ada satu formula kaedah dalam Islam, al-ilmu muqaddamun alal amali wal qaul, alal qauli wal amal. Ustaz ulang sekali lagi. Al-ilmu muqaddam minal qauli wal amal. Maknanya, ilmu hendaklah didahulukan sebelum kita bercakap dan sebelum kita beramal. Ilmu dulu. Sebagaimana urutan rukun Islam yang 5. Yang namanya amal, salat, puasa, zakat, haji, semuanya ini amal.
Tapi nomor satu, dua kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Salat kita, puasa kita, zakat kita, haji kita tak ke mana kalau kita tak kenal Allah. Itu tersirat di dalam asyhadu an la ilaha illallah. Salat kita, puasa kita, zakat kita, haji kita juga tak akan sempurna bila kita tidak kenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu tersirat di dalam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu sebabnya buku pertama yang Ustaz tulis adalah hakikat dua kalimat syahadat. Salat mesti karena Allah. Dan salat juga mesti ikut cara salat Rasulullah. Begitulah seterusnya. Puasa, zakat, haji, umrah. Pertama, lillah, karena Allah, ikhlas. Yang kedua, kita lakukan ibadat-ibadat itu mesti ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu di antara bukti ilmu mesti dahulu daripada amal. Begitu juga dalam bercakap. Seperti Ustaz sekarang ni, berdakwah, menyampaikan kebenaran. Ustaz tak akan mampu menyampaikan kebenaran andai kata Ustaz tidak tahu, tidak ada ilmu tentang Al-Quran, tentang sunnah Nabi, tentang akidah, tentang tafsir, tentang fiqh. Itu sebabnya berdakwah adalah satu tugas yang sangat mulia. Hati-hati. Jangan sembarang dakwah. Salah-salah penyampaian boleh mengakibatkan orang ramai jadi sesat. Kalau hanya cakap, si fulan cakap, si fulan cakap, si fulan cakap, menurut pendapat saya begini, begini, begini. Nah, itu bukan agama. Agama milik Allah yang disampaikan oleh Rasulullah kepada umat. Sebabnya ilmu yang sebenar-benar ilmu yang tak boleh kita ragukan Quran dan sunnah Nabi. Itu sebabnya baginda memberi jaminan, aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Demikian sedikit mukaddimah. Mari kita baca nota yang ketiga ini. Dalam melaksanakan azam kita untuk jadi muslimin, muslimat yang lebih baik pada tahun baru. Dan selanjutnya, pertama sekali yang kita ingin bahas, manusia dan ilmu. Hadirin dan hadirat, manusia dan ilmu dua yang tak boleh dipisahkan. Ustaz kira Ustaz tak perlu baca ya, sebab Ustaz yang tulis, Ustaz tahu apa yang ada di dalam nota. Izinkan Ustaz untuk membahas secara bebas. Kita anak cucu Adam, kita berasal daripada manusia pertama bernama Adam. Adam telah diberi oleh Allah ilmu yang Allah tidak beri kepada para malaikat.
Adam atau kita telah diberi oleh Allah ilmu pengetahuan yang Allah tidak bagi kepada para malaikat. Makhluk yang hebat itu Allah tak bagi, tapi Allah bagi pada Adam, manusia. Ini ada kaitan cerita yang tertera di dalam surat Al-Baqarah ayat 30. Di mana Allah Subhanahu wa taala menceritakan, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ingatlah ketika Allah berfirman kepada para malaikat, Aku akan mencipta khalifahku di atas muka bumi, yaitu manusia. Yang mula-mula yaitu Adam. Allah beritahu kepada malaikat. Coba dengar apa jawaban atau komen malaikat. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Ya Allah, apakah engkau akan mencipta makhluk di muka bumi yang hanya akan membuat kerosakan dan pertumpahan darah? Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Sedangkan kami pula, kata malaikat, senantiasa bertasbih mensucimu dan memujimu. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Lalu Allah jawab, para malaikat, aku lebih tahu daripada kamu. Lalu Allah Subhanahu wa taala pun cipta Adam. Apa yang berlaku selanjutnya? Allah Subhanahu wa taala ajar Adam semua nama-nama. Allah ajar Adam ilmu pengetahuan. Ini dia ayat berikutnya, ayat 31. Kalau tadi ayat 30, ayat 31, wa 'allama Adam al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'alal malaikah. Faqala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Allah berfirman, Allah ajar Adam semua nama-nama. Semua nama-nama. Langit, bumi, bintang, matahari, bulan, air, tanah, pasir, pokok-pokok, buah-buahan, binatang ini, binatang itu, semua nama-nama Allah ajar pada Adam. Setelah Allah ajar pada Adam, Allah cabar malaikat. Faqala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Para malaikat, beritahu kepadaku semua ilmu yang telah aku ajarkan pada Adam. Sekiranya dakwaanmu tadi itu benar, kononnya tak ada guna mencipta khalifah di atas muka bumi yang hanya akan membuat kerosakan dan pertumpahan darah. Lalu Allah kata, aku lebih tahu dari kamu. Ekoran daripada itu Allah ajar Adam semua nama-nama. Kemudian Allah cabar malaikat.
Coba kamu sebut semua nama-nama yang aku telah ajar pada Adam. Jika dakwaanmu tadi itu benar, coba dengar apa kata Allah. Coba dengar apa kata malaikat setelah dicabar. Ini ayatnya. Ayat berikutnya lagi. Ayat 32 Al-Baqarah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Para malaikat yang dicabar oleh Allah agar menyebut semua nama-nama yang Allah ajar pada Adam, malaikat menjawab, "Manalah kami tahu. Subhanak, Maha suci Engkau ya Allah. La ilma lana illa ma 'allamtana." Manalah kami tahu ya Allah sesuatu kecuali apa yang Engkau ajar pada kami. Engkau tak ajar pada kami, Engkau ajar hanya pada Adam. Kami tak tahu, tak jawab. Innaka antal alimul hakim. Sesungguhnya Engkau maha mengetahui lagi maha bijaksana. Itu jawaban malaikat. Itu sebabnya manusia anak cucu Adam mesti punya ilmu. Khasnya ilmu-ilmu yang telah diajar oleh Allah kepada Adam, atuk kita. Itu sebabnya Allah berfirman dalam Al-Quran dalam bentuk pertanyaan. Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Apakah sama orang-orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu? Dalam kaedah ilmu tafsir, itu namanya istifham lil inkar. Allah bertanya tapi dengan maksud mengingkari, menafikan. Tidak sama orang alim dengan orang yang jahil. Ada ulama tafsir pula menyebut tujuan pertanyaan itu adalah litaubih wa taqri'. Karena Allah ingin menghina, mencaci orang yang tidak suka mencari ilmu. Mudah-mudahan kita tidak termasuk ke dalam golongan orang-orang yang tak suka kepada majlis ilmu. Hadirin dan hadirat, sedikit selingan. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala sebut anjing yang terlatih. Maknanya yang ada ilmu, yang ada skill, yang ada keterampilan, yang ada kemahiran. Maknanya anjing yang ada ilmu karena dilatih. Bila dibawa berburu, lalu tuannya tembak binatang buruan atau panah binatang buruan dengan menyebut bismillah, lalu disuruhnya anjing untuk menangkapnya di semak-semak, di paya-paya yang tuannya susah untuk sampai, tapi anjing boleh sampai. Andai kata anjing tersebut sudah dapat tangkap binatang buruan seperti burung, lalu dibawa kepada tuannya dalam keadaan yang sudah mati,
dalam ilmu fiqh, burung binatang buruan itu halal dimakan, walau tidak disembelih. Dengan syarat, dia sebut bismillah ketika menembak atau memanah. Yang kedua syaratnya, anjing yang dikirim tersebut mesti anjing yang pintar, yang ada skill, yang ada kemahiran. Bukti anjing itu anjing yang ada kemahiran. Disuruh pergi, dia pergi. Disuruh stop, berhenti, dia akan berhenti. Disuruh balik, dia akan balik. Itu dia ciri-ciri anjing yang pintar. Tapi bila anjing itu disuruh pergi, dia tak pergi. Ketika dia mengejar, disuruh berhenti, tak mau berhenti. Itu anjing yang bahlul, anjing yang bodoh. Hasil tangkapannya tidak boleh dimakan kalau dibawa dalam keadaan mati, walaupun baca bismillah. Ringkasnya hadirin dan hadirat, anjing saja berbeza antara anjing yang ada ilmu dengan anjing yang tidak ada ilmu. Nah, banding-bandingkanlah antara insan yang ada ilmu dengan insan yang tidak ada ilmu. Ini yang Ustaz maksudkan sekedar selingan. Itu tertera dalam Al-Quran. Rupanya hadirin dan hadirat, manusia berhajat kepada ilmu melebihi daripada hajat manusia kepada makan dan minum. Manusia dinamakan manusia kan selagi ada dua unsur, jasmani dan rohani. Untuk menyihatkan jasmani, kita perlu makan, minum, breakfast, lunch, dinner. Itu semua boleh menjadi sebab sihatnya jasmani. Tapi ingat, rohani juga perlu makan, yaitu ilmu. Itu sebabnya majlis ilmu seperti ini selalu disebut-sebut sebagai santapan rohani. Santapan rohani. Itu sebabnya manusia bila dalam hidup hanya fokus menyihatkan jasmani, rohani tidak disehatkan dengan ilmu pengetahuan, minta maaf, tak banyak beza dengan lembu, tak banyak beza dengan kambing, tak banyak beza dengan binatang. Minta maaf. Binatang seperti anjing yang ada ilmu saja, skill, kemahiran, tinggi derajatnya daripada anjing yang tidak ada skill. Apalagi manusia. Ustaz berdoa mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan orang-orang yang suka kepada majlis ilmu. Kata Imam Ahmad ibnu Hanbal, manusia memerlukan ilmu lebih daripada mereka memerlukan makan dan minum. Ini kata-kata beliau. Hajatun nasi ilal akli wa syurbi marratani aw salasa marrat fil yaum. Walakin hajatun nasi ilal ilmi mislu adadil anfus. Manusia berhajat kepada makan dan minum cukup 2 kali atau 3 kali dalam sehari.
2 time, twice, atau 3 time sehari. Breakfast, lunch, dinner. Walakin tetapi manusia berhajat kepada ilmu sebanyak turun naiknya nafas. Baru setengah jam Ustaz bercakap. Sudah berapa ratus kali, puluhan kali Ustaz. Tarik nafas, tarik nafas. Nah, macam itulah hajatnya manusia kepada ilmu pengetahuan. Nah, sekarang kita berpindah pula kepada Islam agama ilmu. Islam agama ilmu. Maknanya Islam bukan agama warisan. Islam bukan agama nenek moyang. Islam bukan agama agak-agak. Islam bukan agama ikut secara membuta tuli. Islam adalah agama ilmu. Asas dan rujukan utama agama Islam adalah Al-Quran dan Sunnah Nabi. Semua kita tahu. Nabi SAW bersabda di dalam riwayat Imam Malik dan sahih menurut Al-Hakim. Apa kata Nabi? Aku tinggalkan 2 pedoman untukmu, wahai umat. Aku tinggalkan 2 perkara untukmu, wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Quran dan Sunnahku. Jadi dalam beragama, tidak sempurna keislaman seseorang kalau mereka tidak banyak tahu tentang Quran dan Sunnah Nabi. Hadis di atas menunjukkan bahawa selain Al-Quran dijamin tak boleh dipalsukan, hadis Nabi juga telah dijamin oleh Allah. Tetap kekal hingga hari kiamat. Hadis Nabi. Walaupun hadis ada yang sahih, ada yang hasan, ada yang daif, ada yang palsu, maudhu', tapi hadis yang sahih tetap wujud. Semua kita tahu ajaran Nabi Muhammad berkuat kuasa hingga hari kiamat. Oleh sebab itu Allah pasti akan jamin hadis-hadis yang sahih itu berkekalan hingga kiamat. Tinggal kita saja cari atau tak cari. Alhamdulillah, hadirin dan hadirat, Ustaz seronok lihat jemaah begitu bersemangat untuk banyak tahu Al-Quran, Sunnah Nabi. Bertanya ini dan itu, ini dan itu. Sejak hari Jumaat yang lalu, pertanyaan yang masuk melalui WhatsApp secara langsung ke atau melalui grup dekat 20 pertanyaan. Semuanya bertanya, Pak Ustaz, si fulan itu kata begini, ada dalilnya ke dari Quran atau Sunnah Nabi? Ustaz, si fulan itu kata ini hadisnya, ini. Sahih tak hadisnya? Nah, itu semua membuktikan kita sudah faham. Yang namanya Islam itu ialah apa kata Allah, apa kata Rasul. Coba dengar apa kata salafus saleh. Orang-orang yang hidup pada 3 kurun pertama.
sahabat, tabi'in, dan atba'ut tabi'in. Apa kata mereka? Al-ilmu qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahabah, hum ulul irfan. Apa artinya? Ilmu itu ialah firman Allah dan sabda Rasulullah dan perkataan para sahabat, sebab mereka mempunyai ilmu yang mendalam. Para sahabat itu dia ilmu yang sebenar. Mengapa demikian kalau ditanya? Hadirin dan hadirat, semua firman Allah adalah benar belaka. Allah sebut pada awal Al-Quran lagi. Ayat 2 surat Al-Baqarah. Zalikal kitabu la raiba fih hudal lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran. Tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Tak ada yang boleh diragukan. Kalau ada di antara kita yang meragukan apa yang ada dalam Quran, rosak akidahnya. Dan boleh membawa kafir. Ini diperkuatkan lagi oleh ayat 147 Al-Baqarah. Al-haqqu min rabbik, fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran itu adalah segala yang datang dari Tuhanmu. Oleh sebab itu jangan kamu ragu-ragu lagi. Itu sebabnya Quran dikatakan petunjuk. Orang yang tidak mau ambil panduan dari Al-Quran, besar kemungkinan dia terdedah dengan kesesatan. Hati-hati golongan liberal yang mempertikaikan beberapa ayat-ayat Quran. Kekufuran boleh terjadi bukan karena menolak Quran sepenuhnya, bukan. Satu ayat saja kita nafikan, boleh bawa kufur. Begitu juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih. Ditolak, boleh membawa kepada kufur. Itu sebabnya Allah yarham Tan Sri Harusani, mantan mufti Perak kalau tak salah. Beliau pernah membuat kenyataan, golongan anti hadis murtad. Walaupun mereka pakai Quran, tapi hadis Nabi mereka tolak. Murtad, kata Allah yarham. Apalagi kalau Al-Quran. Ustaz baca sekali lagi perkataan para salafus saleh. Al-ilmu qala Allah, qala rasuluhu, qala sahabah, hum ulul irfan. Ilmu yang sebenar-benar ilmu adalah apa yang Allah firmankan dalam Quran, apa yang Rasul sabdakan dalam hadisnya, dan perkataan para sahabat. Mereka lah orang-orang yang mendalam ilmu pengetahuan mereka. Okey. Lihat muka surat yang ketiga.
Mengapa para sahabat hendaklah kita utamakan untuk kita jadikan sebagai murabbi. Murabbi maknanya orang-orang yang membimbing kita agar taat kepada Rabb, yaitu Allah. Terima kasih ibu-ibu dan bapak-bapak sekalian, para pemirsa yang gunakan istilah murabbi untuk Uday. Terima kasih di atas kepercayaan. Itu sebabnya Ustaz tidak akan menjawab soalan kalau Ustaz sendiri tidak ada ilmu tentang perkara yang dipertanyakan dari Quran dan Sunnah Nabi. Itu sebabnya barangkali ada jemaah yang sedang dengar ini, Ustaz minta maaf terhadap pertanyaannya semalam tentang zakat atau faraid. Ustaz kata, tolong, bila tentang zakat, faraid, ingin tahu secara detail, tolong rujuk Jabatan Agama terdekat atau PPZ, Pusat Pungutan Zakat. Mereka lebih mahir. Ustaz tidak mahir dalam bab faraid dan zakat, kecuali secara general, secara umum. Ustaz takut, bimbang, salah-salah jawab tentang faraid, padahal orang tersebut tak berhak terima warisan. Zakat, padahal orang tersebut tidak layak diberi zakat sebagai asnaf. Ustaz lebih secara jujur dan rendah hati, tolong tanya kepada pihak yang ada otoriti, sebab mereka lebih banyak pengalaman. Ustaz teringat kata-kata Aisyah radhiyallahu anha. Ada ulama mengatakan bahawa ilmu yang ada pada Aisyah lebih banyak daripada ilmu yang dimiliki oleh semua sahabat. Sebab Aisyah radhiyallahu anha banyak tahu tentang sunnah Nabi sebab beliau serumah. Bukan saja sekatil, satu selimut dengan baginda, kadang-kadang mandi pun dalam bilik mandi bersama Rasulullah. Jadi segala cara-cara sampai sekecil-kecilnya, sedetail-detailnya, Aisyah tahu. Aisyah. Aisyah dikatakan orang kedua terbanyak hafal hadis Nabi setelah Abu Hurairah. Yang kedua Aisyah. Baru yang ketiga Abdullah bin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Demikian kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi rahimahullah dalam kitab. Aisyah pernah ditanya tentang faraid. Walaupun ilmu beliau begitu banyak, apa kata beliau? Adapun tentang faraid, tolong tanya kepada Sayyidina Ali. Ali lebih tahu tentang faraid. Beliau menolak. Padahal ilmu beliau sangat banyak. Ini prinsip. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, kalau ada penceramah, setiap yang ditanya, dia jawab terus. Jawab terus. Jawab terus. Hati-hati terhadap penceramah tersebut. Sebab Abdullah bin Sirin, seorang tabi'in,
pernah berkata, kalau ada orang yang boleh jawab semua soalan yang kamu soal, semua dia boleh jawab. Itu menunjukkan orang tersebut majnun. Apa makna majnun? Orang gila. Kalau ada orang yang ditanya, semua pertanyaan dia boleh jawab on the spot. Itu menunjukkan dia orang gila, majnun. Imam Malik, salah seorang imam, malah beliau guru Imam Asy-Syafi'i. Apa kata Imam Malik ketika ditanya? 40 pertanyaan diajukan kepada Imam Malik. 40. Beliau hanya dapat jawab 6 saja. 6 dari 40. 34 soalan beliau tak jawab. Namun beliau tetap dikatakan sebagai salah seorang imam mazhab Maliki. Jadi berbalik kepada persoalan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memuji para sahabat yang hidup pada 3 kurun pertama. Khairukum qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Orang yang paling baik dari kalangan kamu ialah orang yang hidup sekurun denganku. Maknanya mereka jumpa Nabi. Mereka lah yang bergelar sahabat. Kemudian kurun berikutnya itu tabi'in. Kemudian kurun berikutnya, kurun yang ketiga. Yang jumpa Nabi namanya sahabat. Yang hanya jumpa sahabat, tak jumpa Nabi namanya tabi'in. Yang jumpa tabi'in, tak jumpa Nabi, tak jumpa sahabat, namanya atba'ut tabi'in. Nabi sanjung mereka dengan mengatakan mereka lah sebaik-baik manusia. 3 kurun pertama inilah yang dipanggil dengan salafus salih. Itu sebabnya kita begitu yakin kalau dapat pandangan dari Abu Bakar, Umar, Osman, Ali, termasuk Abdullah bin Sirin tadi, termasuk Abdullah Al-Mubarak, termasuk juga imam-imam mazhab, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad Ibnu Hanbal, sebab mereka tergolong, kalau tidak tabi'in, atba'ut tabi'in. Pandangan mereka. Kita ambil berat, ambil kira. Nah, sekarang kita masuk kepada bab ilmu yang bermanfaat. Hadirin dan hadirat, kita perlu tahu bahwa ilmu ada yang bermanfaat dan ada yang tidak bermanfaat. Jangan dikira semua ilmu itu bermanfaat. Nah, betulkah Pak Ustaz? Adakah ilmu yang tidak bermanfaat? Ada. Apa buktinya Pak Ustaz? Nabi SAW pernah berdoa. Ini Ustaz tulis dalam nota ini, yang dinilai sebagai hadis yang sahih oleh Syekh Nasruddin Albani. Riwayat Imam Tirmizi dan Abu Daud. Apa kata Nabi dalam berdoa?
Allahumma inni a'udzubika min qalbin la yakhsha wa min du'ain la yusma' wa min nafsin la tashba' wa min ilmin la yanfa'. A'udzubika min haula'il arba'. Ya Allah, aku mohon dilindungi dari hati yang tidak khusyuk, qalbin la yakhsha. Aku juga mohon dilindungi, ya Allah, daripada doa yang tidak dikabulkan, la yusma', doa yang tidak didengar. Wa min nafsin la tashba'. Aku juga mohon dilindungi, ya Allah, daripada nafsu, hawa nafsu yang tak kenyang-kenyang. Wa min ilmin la yanfa'. Dan aku juga mohon dilindungi, ya Allah, daripada ilmu yang tidak bermanfaat. Itu sebabnya Ustaz, ketika menulis tajuk, Ustaz tak lupa berpesan, sila share video ini kepada kawan-kawan dan kenalan, mudah-mudahan dapat memberi manfaat. Manfaat itu makna yanfa'. Sebab kuliah-kuliah semacam ini nih, inilah ilmu yang bermanfaat. Cuma bila ditanya, apa contohnya Pak Ustaz ilmu yang tidak bermanfaat? Sebelum Ustaz sebut contohnya, Ustaz ingin membuktikan bahawa ilmu yang tidak bermanfaat memang wujud. Apa buktinya Pak Ustaz? Doa Nabi. Nabi mohon agar Allah jauhkan, lindungkan beliau daripada ilmu yang tidak bermanfaat. Itu bermakna ilmu tidak bermanfaat memang wujud. Mustahil Nabi minta dilindungi dari sesuatu yang tidak wujud. Ustaz buat contoh. Mengapa kita mohon pada Allah agar Allah lindungi daripada azab kubur? Karena ada hadis Nabi. Bacalah doa ini setelah selesai tahiyat akhir sebelum salam. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabin nar. Ya Allah, lindungilah aku dari azab kubur dan azab neraka. Ini maknanya azab kubur memang wujud. Itu sebabnya Nabi minta supaya dilindungi dari azab kubur. Azab kubur itu sesuatu yang gaib, yang belum kita lalui. Ustaz buat contoh lain. Mengapa kita mohon kepada Allah, a'udzu billahi minasyaitanir rajim. Aku berlindung kepada Allah daripada godaan syaitan yang direjam. Ini memberi makna syaitan memang wujud. Walaupun kita tak pernah lihat dan tidak pernah nampak syaitan. Sebab dia makhluk gaib. Sebagai contoh. Boleh Pak Ustaz beri contoh ilmu apa yang tidak bermanfaat? Jawabnya ilmu sihir, pukau, polong, black magic. Semuanya itu ilmu-ilmu yang tidak bermanfaat. Sebab memiliki ilmu-ilmu itu boleh mengakibatkan hancur semua amal saleh kita. Sebab itu syirik. Okey. Nabi SAW disuruh oleh Allah agar senantiasa menambah ilmu.
Ini buktinya. Surat Taha ayat 114. Allah suruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Waqul Rabbi zidni ilma." Katakan olehmu, hai Muhammad, "Oh Tuhan, tambahkan untukku ilmu." Kata ulama tafsir, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disuruh oleh Allah agar menambah, menambah, menambah. Bukan menambah harta, bukan menambah kekayaan, bukan menambah kesenangan hidup, rumah, kereta, kebun, bukan. Tapi dalam hal ini Allah suruh Nabi Muhammad tambah, yaitu ilmu. Ilmu perlu ditambah. Hadirin dan hadirat, kata para ulama, khasnya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Apa kata Sayyidina Ali? Memasukkan ilmu ke dalam bekas yang kosong, tong yang kosong, memasukkan ilmu ke dalam tong atau bekas yang kosong tak sama dengan memasukkan sampah ke dalam tong yang kosong. Tak sama. Bila sampah dimasukkan ke dalam bekas yang kosong, masuk, ada limitnya. Dia akan penuh. Sehingga tak boleh dimasukkan lagi. Itu bila memasukkan sampah. Tapi kata Sayyidina Ali, memasukkan ilmu ke dalam bekas yang kosong, memasukkan ilmu ke dalam minda, memasukkan ilmu ke dalam akal, semakin dimasuk minda, makin terasa kosong. Itu bezanya sampah dengan ilmu. Betul tak? Setelah kita belajar Al-Quran dan Sunnah, selok-belok agama, betul tak? Semakin banyak ilmu yang kita timba, semakin terasa banyak lagi rupanya yang kita belum tahu. Esok kita belajar tafsir Al-Quran juz yang ke-6. Tak lama lagi juz yang ke-7. Juz ke-6 hampir selesai. Beberapa minggu lagi kita akan masuk juz yang ke-7. Ustaz sedang cetak juz yang ke-7 sebab hampir habis. Bolehlah berpesan dalam seminggu 2 lagi. Bila juz 6 selesai, Quran ada 30 juzuk. 30. Bukankah itu bermakna masih lagi 24 juz yang kita belum tahu? Oh, tambah dengan juz 30, kita dah belajar. 6 tambah juz terakhir, baru 7 juz. Berbaki 23 juz yang kita belum tahu. 6-7 juz yang sudah kita pelajari pun sudah banyak yang lupa. Allahu Akbar. Itu bezanya. Memasukkan ilmu ke dalam minda tak sama dengan memasukkan sampah ke dalam tong sampah. Itu sebabnya kalau ada orang yang mengatakan, belajarlah. Tak perlu belajar lagi lah sebab dah penuh dah ni.
Semua saya tahu. Itu sebabnya kata para ulama, bila ada orang yang mendakwa dia tahu segala-galanya, menunjukkan dia adalah orang yang jahil. Na'udzubillahi min dzalik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi Allah Subhanahu wa taala tidak menyuruh Nabi Muhammad menambah sesuatu kecuali tambah ilmu. Nah, yang terakhir, ilmu mana Pak Ustaz yang paling penting? Hadirin dan hadirat, ilmu ada dua jenis. Ilmu yang bermanfaat dan ilmu yang tidak bermanfaat. Tentu saja kita akan cari ilmu yang bermanfaat, yang berguna. Tapi ilmu yang berguna pula terbagi dua lagi. Ilmu yang berkaitan dengan keduniaan dan ilmu yang berkaitan dengan agama, yang berkaitan dengan akhirat. Itu sebabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, walaupun hadis itu dhaif tapi maknanya betul. Siapa yang ingin berjaya di dunia hendaklah dengan ilmu. Siapa yang ingin berjaya di akhirat hendaklah dengan ilmu. Siapa yang berjaya, siapa yang ingin berjaya dunia akhirat hendaklah dengan ilmu. Apa dia contoh ilmu dunia Pak Ustaz? Ilmu berguna tapi dia ada kaitan dengan dunia. Ilmu kedokteran, ilmu engineering, ilmu perekonomian, ilmu politik, ilmu pertukangan, pembinaan. Semuanya itu ilmu-ilmu keduniaan. Dan berguna untuk membangun binaan yang berpuluh-puluh tingkat. Mesti ada ilmu. Itu sebabnya muncullah arkitek, politikus, ekonom, dokter, lawyer. Itu ilmu-ilmu keduniaan. Adapun ilmu yang berguna keakhiratan, ini yang disebut dengan ilmu agama. Dan ketahuilah, ilmu agama adalah lebih penting daripada ilmu dunia. Walaupun ilmu dunia juga perlu, penting, tapi bila kita banding-bandingkan, compare, mana yang lebih penting dan lebih diutamakan antara ilmu agama dengan ilmu dunia? Jawabnya ilmu agama. Semua kita tahu bahwa kita akan mati. Manusia dicipta oleh Allah untuk hidup kekal abadi selama-lamanya. Cuma mereka mesti berpindah dari satu alam ke alam berikutnya. Alam roh dah berakhir bagi kita. Alam rahim, alam kandungan sudah berlalu. Kita sekarang berada di alam yang ketiga, alam dunia. Ada dua alam lagi yang akan kita lalui. Alam kubur atau alam barzakh dan alam akhirat. Di alam barzakh dan alam akhirat ada dua tempat saja. Kalau kubur, ada azab kubur, ada nikmat kubur. Di akhirat, ada syurga, ada neraka. Syurga penuh dengan nikmat, neraka penuh dengan azab.
Make your choice. Bila mati, ingin dapat azab atau nikmat kubur. Bila hari kiamat nanti, ingin syurga ke atau neraka? Sebab alam dunia adalah alam yang sangat menentukan corak hidup manusia di alam kubur dan alam akhirat. Sesuai dengan aktiviti, kegiatan mereka ketika di dunia. Rajin ikuti majelis ilmu agama seperti ini, akan lancar berjalan meniti siratal mustaqim sampai ke destinasi syurga. Sebab Nabi bersabda, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Siapa bersungguh-sungguh mencari ilmu, saya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Untuk masuk syurga mesti ada iman dan amal saleh. Hadirin dan hadirat, yang paling menentukan kejayaan kita di alam kubur sangat tergantung boleh atau tidak menjawab pertanyaan malaikat Munkar wa Nakir. Semua kita tahu sebab diberitahu oleh Nabi di antara pertanyaan, "Man rabbuka?" Siapa Tuhan? "Wa man nabiyyuka?" Siapa nabimu? "Wa ma dinuka?" Apakah agamamu? Macam mana hendak jawab man rabbuka bila kita tak kenal Allah? Macam mana hendak jawab wa man nabiyyuka? Siapa nabimu? Bila kita sendiri tak kenal Nabi dan hadis-hadisnya. Wa ma dinuka? Apakah agamamu? Macam mana hendak jawab bila kita zero ilmu agama? Walaupun kita ada profesor, walaupun kita ada doktor, PhD, master dalam ilmu-ilmu keduniaan, tapi bila ilmu agama tak ada, dalam kubur tidak ditanya berapa markah kamu punya matematik, geografi, English, komputer, sains, teknologi. Nah, Ustaz tak kata itu tak berguna. Itu berguna. Tapi di dunia, yang juga boleh membawa ke akhirat bila kita ajar kepada orang lain. Ilmu yang bermanfaat. Tapi untuk kesempurnaan iman dan amal, impossible. Bila kita sendiri tidak tahu ilmu akidah, ilmu tadabbur Al-Quran, ilmu syarah hadis Nabi, ilmu fiqh, al-asma'ul husna. Cuba dengar kata-kata Sayyidina Ali. Awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama adalah mengenal Allah. Dan mengenal Allah pula ada dua cara. Menurut pahaman kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pertama, belajar al-asma'ul husna yang kita jadikan subjek tetap setiap minggu. Yang kedua, ayat-ayat Al-Quran. Kita belajar tafsir. Nah, dalam beberapa minggu lagi akan selesai dicetak tafsir ayat-ayat iman. Lagilah penting. Allah panggil, "Hei orang-orang beriman, hendaklah kamu begini, begitu, jangan kamu begini, begitu." Itu kandungan ayat-ayat iman sebanyak 89 kali Allah sebut dalam Al-Quran.
yang akan siap insya-Allah dalam beberapa minggu lagi, itu jilid 1 yang mengandung 45 ayat-ayat iman. 44 lagi itu jilid yang kedua. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan yang berkaitan dengan perdalamkan ilmu agama. Jangan lupa kertas yang keempat minggu hadapan, hari Ahad yang akan datang. 28 Januari. Kalau tak salah 28 Januari. Topiknya akhlak yang mulia. Budi pekerti yang mulia. Bagaimana kedudukan akhlak dalam Islam? Sungguh hebat. Saya kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Dan andai kata bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa merasakan kandungan atau konten kuliah online pagi ini bermanfaat, sila share dengan kawan-kawan saudara mara yang kita sayangi, agar mereka juga ada minat untuk mendalami ilmu agama.